6 cattivo questo ahahahah ahahahahaha ahahah ahhh ahhh meldia cae la schiena oh non sa mai ho avuto no gottica mamma mi hai visto brutta vecchio ma te che vuoi da finire ma che niente sarà qua sto c***o strutta ahugi education mamma che male mi hai fatto questa volta Grazie a tutti.